YouTube, pues nuevo vídeo de un unboxing de material que me ha llegado, que os enseño. Fuera, y aquí lo tenéis. He comprado material por unos 8 euros, que me interesaba solo por este, ¿vale? Es el Delta de T-Slot, que está en muy buen estado. Solo le falta el faro trasero. Y nada, me ha salido este chasis con carrocería de F1, un chasis de Alfa Romeo y el Audi 4 rojo, que parece estar bastante bien. Bueno, no tiene una fisura, el Marlboro, y le falta el alerón, ¿vale? Y después estos cristales de 205 y los otros no sé cuáles son. Un nuevo desguace como siempre, y que bueno, que el que me interesa es este.